Oluline see, et riik tagaks varustuskindluse. Kui küsisin konkreetsemalt nende Narva põlevkivi elektriplokkide kohta, siis mõned olid poolt, mõned eelistasid tuumajaama, aga põhimõtteliselt oli seisukoha, et jah, see on riigi ülesanne, riik peab selleks vajalikud investeeringud tegema. Üks hüpotees oli see, et võib-olla meil on väga palju nii-öelda elektritarvijad, kes peab vajalikuks, et elekter oleks nii-öelda taastootvatest allikates, siis tegelikult reaalsus on ikkagi see, et hind määrab kõik ja roheline mõtlemine tuleb alles peatsema. Nii, ja ka kuskõik patriootik mõtlemine tuleb peatsema. Ja siin tegelikult üks äriline mõtlemine igal oleks küll. Sest kui Latvia Energo, riik peab kindlustama varustuskindlust. Latvia Energo, kes on teadupärast Läti riigile kuuluv ettevõtte, tema aktsiate omanik on Läti riik. Tema omab Eestis teatud hulga kliente ja nende klientide varustuskindluse peab Läti tagama Eesti riik. See tähendab juhuks, kui nüüd Latvia Energo juhtub mingi suurem õnnetus, kus tal mingi trokk väljada. Eesti riik peab kiirkorras omama siis seda niimoodi käivitatavat võimsust. No, siin on selles mõttes, et kui me näeme Balti riikide asju, siis tegelikult on ju toodud välja erinevad arvutused. Ja tegelikult olekski väga ratsionaalne, kui ka Euroopa Liidus valustuskindluse küsimus, see ei ole mitte iga riigi nii-öelda oma mure. Sest kui me räägime ühtsest turust, kus kõik ettevõtted peavad vabalt konkureerida sisenevad teistele turgudele, siis oleks ka normaalne, et tegelikult see valustuskindluse küsimus oleks ühtselt lahendatud. Ja kõik panustavad sinna samamoodi, kui palju meil nagu reaalselt seda varustuskindlust vaja on. Ja tegelikult ka Balti riikide, kui on tehtud arvutus, et meil võidaks 700 miljonit eurot, see on aastat 2025-2025, mis, kui me lahendaks selle varustuskindluse nii-öelda ühiselt, mitte nii, et iga riik paneb siis oma varustuskindlusesse piisavalt investeeringu. Ja see on ka tegelikult üks väga probleemne valdkond, just nimelt Euroopa Liidus. Kui me räägime ühisest turust, siis tegelikult ka see nii-öelda varustuskindluse probleem võiks olla ühiselt lahendatud. Sel juhul jõuame me tagasi Nõukogude Liitu, sellepärast Nõukogude Liidus on ühtne energiasüsteem ja seal on tõesti ühtselt tagatud. Kusjuures Venemaal on see praegu nii hea, et kui neil maailma üks suurimad hüdroelektrijaamad eelmisel aastal nulli kukkus mõnekümne sekundiga. See äänis uskustas ja siia ma olin seljaks, nad suutsid olukorda stabiliseerida praktiliselt poole ööpäeval. No selles mõttes on ka ju riikide vahelised ühendused, kui ütleme Eestis kukub ikkagi väga suur tootmisvõimsus ära, siis kui meil on piisavalt ühendusi teiste riikidega, siis see tagab selle, et tegelikult see elektri jõuab ikkagi meie, kui me seda elektrijaamad. Aga kes hakkab näiteks Soomest kiirkäivitust tegema sellepärast, et Eesti elektri näiteks ütleme siin, kellegi kukkus nüüd ära see? No see on kokkuküsimus. No see... Ei, no teie mõttes riikides on väga erinevalt. On ju lahendatud niimoodi, et aastas teatud tasu selle varuvõimsuse olemasolulis. Jah. Näiteks ettevõtetele. No seda on Eesti teinud Lätsiga aastakümmetel. Läti oli siis oma selle hüdrojaamades olnud Eesti ja teatud reservvõim. Ja Eesti siis talvegu oli see seis, oli seal jõgedes madal. Eesti tagastas tänu sellele kivisele või põlevkivi elektrijaam, siin oli Eesti andis selle tagas. No, näiteks kui see nii vaba turv on müün, kellele tahab, lätlastele on võib-olla see mujal müün. No ei, no selles mõttes, kui me tuleme selline algse, ma ei ütle kindlasti seda, et praegused lahendused on kõige ratsionaalsemad ja kõige nii-öelda tulusamad ja kõige kindlamad. Kindlasti mitte, ma arvan, et see elektriturgude liberaliseerimisprotsess läheb nii-öelda aina edasi ja tegelikult väga mitmed põletavad küsimused vajavad veel lahendamist ja kui tegelikult see esmane efekt oli see, kui elektriturgud, siis tekis nii-öelda tootmisvõimsuste nappus. Näiteks, mis toimus Kalifornias, kui toimus see energiakriis, oli ju see, et väga mitmed ettevõtted, väga mitmed investeerijad olid ootel seni, kuni mängureeglid pannakse paika. Mis tähendab seda, et regulatiivne raamistik on paigas. Tekis olukord, kuni ühe hetkel üks jaam läks korrast välja, teine jaam. Ja see tekib just ka toomine efekt. Teisele jaamale tekib suurem koormus, see läheb järjest välja. Ehk siis tegelikult kogu see nii-öelda osariik lakkasid mõnes mõttes nagu eksisteerimas, kandis suurt majanduslikku kahju, sest turg oli avatud, aga mingid reeglid ei olnud veel paigas. Seda on see juhtunud palju kordi ja iga
suudavad natuke saagadele kaasada, nii et see on nagu siiga ei sõpusse. No, aga Uus Meremäel oli juhul, ma käisin nüüd suve ülikoos, kus olid Uus Meremäelt inimesed ja nad rääksid, et meil oli tegelikult ikkagi mingi üle kuu aja või see pealinnas olukord, kus soovitati, et tarbige väga vähe, ärge seal duši all käige, mida iganes, eks ole. Et tegelikult, ütleme, meie see tänapäeva elu on väga suures sõltuvuses elektrist ja kui need elektrikatkestused toimuvad, no, mis siin kas siin suvel on, sigalas, 300 siga lihtsalt sureb ära. Seal on, et Ameerikas seal on erinevad community online, seal jaotud informatsiooni, kuidas üle interneti ka kinni ma pannan, et kogu osa riik seal elektri välja lülitada neil seal ühe päevaga. No, jah, seda ma ei oska kommenteerida. Aga siin on nüüd ikkagi tegelikult on see, no, nagu ütleme, Eesti näide siin kuu aega tagasi on midagi sellist. No, see on nagu ajakirjandusest läbi käinud näides, kus võib üldiselt nagu rääkida, Narvas elektriblokil katas auk. No seda neid ilmselt tulevikus on nagu ühes arendine jätkud. Mida vanem on seadmestiks seda võtumas. Nii, selle tulemusena siis Eesti nii-öelda vabaturu elektriind püstitas vist kõige aega rekord. Ja augusti kuus, kus ei olnud see nagu oodatud? Jah, ei olnud ette jäänud. Ei olnud seda lisavõimsust mitte kuskilt tulemas. Ja siis oli see, et mis oli selle nüüd nagu äkki selle tulemus, no seal keegi paneb oma väikse reaalvõistuse kinni, kestel mida. No ta on omamoodi selline huvitav asi, ühtepidi nagu turg käib, aga teisipidi füüsiliselt. Seda nii-öelda juurde tulevat võimsust ei ole ju kuskilt tegelikult. No absoluutselt ja tegelikult me on ka aru saada meie investorite seisukohta, et kui neile mõnes mõttes ei ole mitte midagi garanteeritud, siis Aga. Nad ei julge ka investeerida, et minu mõelest see üks selle probleem, mis selle liberaliseerimise just ongi, mis on jäädi nagu algus lahendamata, oligi see, et kuidas tagada, et piisab investeeringud tootmisvõidlustes. See on nii ehtne, elektriinnaga. Kuidas taanlased tagasid omale investeeringud tuuleenergeetikasse seda? No, aga tuuleenergiat aati ka praktiselt ekspordivad seda täies mahus. Selles mõttes see no, ei ole nagu... Nad said pika peale targemaks ja tuuleenergia nii-öelda nagu tasakaalustamise sildi all hakkasid muid elektrijaamu rajama. Norrast hüdroenergiat sisse ostma ja nii edasi. No, seda aga... Töösel eksportima ka nui kooli ja tasavale. Jah, see on igasugu asju, aga Taanis on niimoodi, et noh, nemad tagasid juurde peale sinna sellega, et Taanis on Euroopa Liidu kõige kõrgem, tähendab kodutarbija ja kõige kõrgem elektriit. Kui me Eestis teeme seda samas, võib-olla tuleb ka siia. No, soovi. Kas sa saaksid, et Aga tulul muud võimalust teemist ei ole. Ma küsiks hindade kohta siin Balti riikides ja Põhjamaades tööstustarbijatele, et mis sinna sulle on? Ma ei ole ühte joonist. Praegu tööstustarbijatele? Tööstustarbijatele on ikkagi kahe viimase seas. Me tõlema, et kodutarbijatele on ikkagi, kui me see räägime siit reguleeritud hinnast, siis me oleme ikkagi kahe viimase. Ja ma mõtlen, mis selle see vabadu viimast. Siis me ikkagi jääme sinna Soome, Rootsi. Ma arvan, et see on kusagil ikka see keskmine. Me oleme Soome, Rootsi vahekust. Me oleme Soomega ühe tasemega. Soomega ühe tasemega. Ja selles mõttes Inglismaal, Saksamaal, ma pean pärast, ma võin saada eraldi rakki. Kui me sama tasemel oleme ja kaklus on auk, siis kui see vabadu see vahet, mahutab seda võtlikult läbi, siit ei ole probleemi saada. Praegu on ilmselt kaabel on korrutud. Jaa, aga selline mõttes kaabel on praegu korrutud, aga probleem oli ka selles, et ka väga mitmed nii-öelda need Soome jaamad, seal oli just Tuuma jaamas oli mingi remont, mis toimus samaaegselt, et seal sattusid nagu mitmesse ühte perioodi mitu väga erinevat tegurit ja mitme elektrijaama remont. Aga selles ongi see, et riik peab siin niimoodi nagu varustuskindlustuse tagama. Näiteks tagama selle, et Eestis asuvale Latve Nervo klientile peab Eesti riik hakkama varustuskindlustust tagama, millega ma selle siis ikkagi tagan. No siin oli suur tarbijatel oli selline arvamus paraku. See on huvitav arvamus. Aga kas ei ole mitte paradoksaalne selles mõttes, me kõik tahame nagu odavat hinda ja me tahame tegelikult nagu väga kindlalt elektritarbimist. Mõnes mõttes need eesmärgid on täiesti nagu vastu käinud. Loomulikult on. Ja selle mõttes see kogu see turuliberaliseerimine ongi väga komplitseeritud protsess, ma ütleks. Ja sama huvitav on see, et nii nagu siin, et öeldakse, et Eestis neid tuuleparke ei taheta siia hästi nagu võrku, et millegi pärast tuuleparki rajamisel eeldatakse ka seda, et keegi selle juhuks kui tuult ei ole. Keegi omab seda aruvõimsust kogu aeg, mis on niimoodi, et nagu tuuleb väiksemaks ja hakkab nüüd siis niimoodi midagi kundab seal kõvemini jälle. Jah, ei see ei olnud. Ja huvitav, kus kohas sellised mõtted on üldse tulnud.
mina tõenäolik, mõelda kõike ju. Tegelikult, mis on ka selle elektriturgude liberit, ma nüüd võtan 10 minutiga vähemalt kokku. Ta kindlasti on muutnud suhtumist elektrisse kui nii-öelda piiramatusse ressurssi. Üha enam nagu räägitakse elektrist, mille hinnaga tuleb nagu arvestada. Ja vähemalt ka kindlasti see Eesti kontekstis toimub ka see Euroopa Liidu kontekstis. Ühelt poolt on see väga tore, sest see ju vähendab meie nii-öelda keskkonna saastavad jalajälge ja kogu see nii-öelda keskkonna hoid on nagu üha aktuaalsem, kuhu liigub ka kogu Euroopa Liidu poliitika. Ikkagi see 20-20-20 eesmärk, mis siis näeb ette 20% energiasäästu, 20% taastuvenergiat. Kogu see energiapoliitika on väga külje kõrval keskkonnapoliitikaga ja see ikkagi näeb väga selgelt ette seda, et nii-öelda paljud CO2 emiteerivad tehnoloogiad asendatakse keskkonna sõbralikuna. Kas need tuulepargid on nagu rohelise all arvestades, kui kõik see saastatus, mis tekib selle ehitamise ja maha võtmise ja hooldamise ja kõik see juurde sinna panna? See on roheline. Ja võib-olla küsimusest veel, et nagu ka mitmed tootmisettevõtted olid Eestis arvamusel, et need jaoks on nii-öelda aktuaalsem oma võimaliku elektrijaama rajamine. Seal oli pigem koostootmisjaamad olid nagu vaatuse all. Ja toetatakse ka, kui ma arvasin, et ka suurtarbijad toetavad Eesti Energia viimist börsile just nagu eesmärgiga tagada selline läbipaistev hinnakujundus, lisainvesteeringuteks siis pigem ikkagi nähti seda, et see peaks säilima riigi omandist, see on nagu strateegiliste huvide laiem kaitse. See on selleks, et Eesti riigi arvel tagada oma varustuskindlus juhul, kui me ostame arvel selle Latvenergolt elektrit. See liikas selle pärast. Nii, ja kui me nüüd räägime liberaliseerimispoliitika esmastest lühiajalistest tulemustest, siis tõepoolest on hinnatõus, palju kui 40%. Kaalutakse siis aktiivsemalt võimalust oma elektrijaama rajamist ja kodumaist tootja eelistane toimub ainult siis võrdsete hinna tingimuses. Nii. Kui me räägime põlevkivi elektrist, siis siin on toodud üks graafik, kus on erinevad tootmisallikad. Siin on söejaam, rohelisega on tuumajaam, põlevkiviblokk, siis on koostootmisjaam. Siis tegelikult ikkagi väga selgelt eriti aastast rakendub. Aastas 2013, kui rakendub uus kauplemissüsteem, siis põlevkivi elektri hind hakkab väga palju sõltuma CO2 hinnast. Ja CO2 hinna on taas see probleem, et tegemist on selline väga operatiivse näitaja, et kui mingi periood tagasi oli selle hind 17 eurot, siis ennustatakse, et see hind võib seal kõikuda 50-70 euroni, mis siis tuleb meie elektri tootmisinnale kõik otsa ja sellest tulenevalt, kui 2013 kuni 2020 on veel mingid võimalused tasuta koodi jagamiseks, ehk siis riik saab siis elektritootjale anda võimaluse nii-öelda koodi vabastuseks, siis aastal 2020 seda võimalustena meil eksisteerib, mis tähendab seda, et tegelikult kogu see koodi mahtub ostetama nii-öelda vabalt turult. See rahvus, mis näeb, kus need kaks hinded on kokku meid. Ei, see on ka sisse arvestatud see elektri tootmi siin. Siin on see CO2 hind, on arvamise. Tootmi hind on ikkagi see, et CO2 hind sisaldub selles. Jah, jah. Kokku liit ei tule. Ei, see. Et selle mõttes on väga problemaatiline. Ja põlevkivi puhul on ka ju see, et tegelikult kui me räägime sellest õlitootmisest, siis see vääristab seda põlevkivit oluliselt kõrgemalt. Aga kas te seda tööd teile kirjutades jõudsite arusaamisele, kuhu CO2 ees makstud raha läheb üldse? Kas ta läheb selle CO2 välja võtsusid randustajad või läheb see mõnes muuks otsustajad või vähemalt kuhu ta läheb? Kus ta hukku läheb, kuhu see läheb?
Mida kõrgemaks teeb see ka endise rohkem tekitatud salajuhkide reaktsioone. Väga roheline, mida pangas. Et hooned energia tõhusamad, investeeritakse erinevatesse nii-öelda keskkonna säästlikesse sõbralikesse tootmistehnoloogitesse, et see raha läheb nagu teistpoodi nagu tagasi sinna keskkonna kaitseks, aga ma selle mõttes väga täpselt raha kasutus, Korteriühistus ohjustab oma maja oma rahadiga. Ja ma olen ka seda, nagu seda, nagu mitmeid kordi on seda küsimus käinud. Aga ma tean, et siin KredExi kaudu pidi mingi uus taotlusvoor ikkagi lahti minema, kus korteriühistutel on võimalus taotleda ja seda on selles ohjustuse küsimus. Nii, kui Balti ühtsest elektriturus ma juba rääksin küllaltki palju, et tegelikult kui me suudaksime poliitiliselt kokkuleppida, meil on ühtne turg, meil on ühtsed reeglid, lahendada ühtsalt varutuskindluse küsimusi ja siis ei ole nii, et Eesti peab ainult lahendama Latvaliinu klientide probleeme. Aga on ka nii-öelda vastupidi. Ja tegelikult on ka väga oluline see, et Euroopa Liidu ühtse energiapoliitika kujundusel Balti liidud suudaksid panna seljad kokku ja seista ühiste asjade ees. Nii, ühine asi Venemaa elektriimport. Väga lihtne. Nii vahel, ühel pool piiri on ühtse teed, teise pool piiri on teise teed. Ei ole CO2. Ostame Venemaalt ja Soome. Absoluutselt teie. Ostame toota elektri Venemaal ja tuua see Eestisse. No, see on ju võrug. Teie olema. Ja nüüd me Saksamaal edasi. Jah, absoluutselt. Ja. Rootsi. Ja kui me... Peipsi järvest. Ütleme ka niimoodi, et Euroopa Liit on seda probleemi nagu teadustanud ja nad üritavad siis nii-öelda süsiniku hetke lahendusi. Väitida, aga ikkagi, kui me räägime sellest piirist, siis me saa VTO reeglite kohal... Piirid on üks ükki meeskis vaata, kui olid seega tõndis. Kolliitilisega oli valitsus tegin paar aastat tagasi ettepaneku, et kui see elektri tuleb Venemaa, siis piiri rakendus toli, mis on täpselt samas määras CO2 hinnaga, kui tuleb meile see hind otsa. Aga kõige siis, noh, kui me VTO... No nagu ühe ekspertid ütlevad, et see on vastuolus, sest... Aga siis kui rohelist energiat ostad sealt ja siis samal ajal nagu siin nagu kumb, mis moodi siis selle üle piiri siis rakendada? See on ka toll peal olema. Ja tõenäoliselt VTO ei sai mingi erisusi, et nad elektriga rakendatakse. Ja lahendus on ka see, et tegelikult kui meil on piisaval määral ühendus Euroopa Liiduga, siis me suudavame selle süsteemist välja. Ega ikka ei suuda. Ega miks see ei huvi? Selle mõttes praegu jah ei suuda, aga minu meelest just suved olnud mingi katsetus, kus nagu... Seda on mingi korda juhtud, aga see on tänu sellele, et Venemaa niimoodi lausa oma huvides lubab neid katsetusi läbi viinud. Aga siin tegelikult on nii, et Eesti asub, ütleme, selle Venemaa ühtse energiasüsteemi loode aru, see on nagu omamoodi siin lõpus, koos Läti, Leedu, vist osa Valgevenest on ka seal ja siis on, aga siis on veel üks huvitav koht, on ka Liimingrad joonast. Ja kui meie tahame sellest lahti ütelda, siis Venemaa ütleb, et meie kulul peame seal aga, et ka Liimingradi oblasti ühendus Venemaaga säiliks näiteks. Meil on see reaalne võimalus olemas. No selle ükskõik, kes on Saksa kansleri juhtub olema, see tuleb Venemaale kohe appi. Ja ma ei ütleks, et seda... Miks see vasulikult see on? Ei, ma kasulikult ka ei. Selle mõttes räägitakse või kus see tuli lihtsalt arutelus, et põhimõtteliselt, et noh, pikas perspektiivselt, kui me räägime sellest reaalselt ohust, et tegelikult on ju Eesti, kuna ta on osa ühtsest elektrisüsteemist, siis me saame ju päeva pealt kogu selle elektriimportida Venemaal. Põhimõtteliselt jah, võib-olla peaks olema võimalus seda viimalise lahutada, aga viia pidevalt see nagu... Tähendab, see võimalus on olemas ja seda esimest on minu mäletamist, kui me ta proovid aastal 2000. Ja see oli selle, ütleme, kui maailmas kardeti seda, et tuleb äkki arvutil tulevad kaks ja hundik null, et siis meie teemas arvutil siis see tegema. Ja siis ühendati lahku ja ta oli mingi aja oli lahus ja seda, aga tervet seda piirkonnaga, mitte eraldi eesitama. Tüüriti kuidagi ja seal isegi sagedus püsis suhteliselt hästi paigal ja muud sellised asjad, aga näiteks nii, et see nüüd pidevalt lahti võtta. Ei, päevalt ei ole. Ja miks tegelikult Poola ja ütleme siis selle Leedu vahel neid ühendusi siiamaani nagu ei ole, see ongi üks põhjus, ongi see, et Venemaa riikti siin 10 aastat tagasi oli piisavalt hüdroenergia. Ja ta oleks võinud seda väändi kui ja ma ei tea kui palju. Aga siis, et kuna seal ei ole seda ühendus Poola, ütleme selle vahel, siis jah,
Mida tähendab EE ja NFT? Ühesõnaga, ma räägin natuke oma strateegilistest valikutest ka, et mis see Eesti energiaga siis võime nagu teha. Tõepoolest üks variant on see, et elektrit importitakse, et me nagu loogume sellest rahvusliku energiafirma uutest investeeringutest, ütleme, et okei, et meil on vaba turg ja me loodame, et meie naabris suudavad meie nõudus piisama määral rahuldada ja otsustame importimasus. Siis üks variant on ka Eesti Energia elastamine strateegilise investori kaasumine, mille Seda on korra proovitud teha, juba strateegiline investor oli riiuli peal kus tüübist, ma olen kõik võinud võtta. Ja tegelikult lausalt öelda, kas mitte riiuli investor tuleb eraldama oma aja praktiliselt ära töötanud põlevkivi energia klokke. See on väga kahtlane asi üldse. No ma arvan selle, no räägin pärast natuke sellest ühintööstusest, et tõepoolest, et üks variant on sama, mille kuu suunas tegelikult praegu Eesti Energia ise seab nagu eesmärk, et aastal 2016 on ikkagi juhtiv nii-öelda energia ettevõtte regioonis, minu mõeldamis mõelda seal, mis see eesmärk meil oligi, mitu miljonit klienti, 2 miljonit klienti vähemalt, mida nad teenitavad. Ja Eesti Energia Enefiti eraldamine, kui see mäletate, siis kevadel läks lahti see Eesti Energia investeerimiskava arutelu päris hooks on. Siis see oli ju tegelikult ette nähtud 16 miljardit ligi investeeringud ja millest suure osa tegelikult moodustasid investeeringud Enefiti, ehk siis õli töötamistehasesse. Teatavasti saab teha ka põlevkivist õli, mis vääristaks siis seda võrreldes elektritootmisega ligi 7 korda enam. Ühesõnaga, et see on efektiivsem, see on kasulikum. Nüüd on küsimus see, et kas Eesti Energia planeeritud tehas läheb tööle aastal 2012 sellises võimsuses, nagu nad tahavad. Ja tegelikult oli ka see, et mõnes mõttes tekib see selline